Previously on your favorite TV show. Ndichonse chimene mulungu wandionesera pa iwe chimene sichili bwino tichikonze. Yes. Muzina la Yesu. Yes. Don't keep a man. Muzina la Yesu. Yes. Samuka. Yes. Samuka. Yes. A prophet. Samuka. What's that so A prophet. I'm praying. No. This is serious. I can even see the spirit of transfer. Tukuchoka mbali. Yes. Anatukwera mbali. So in the name A of prophet. Jesus. A prophet. No. Ay. Mona Malawi, mulibwanji kose komwe muli. Inelo Uncle Joe, mandidziwa bwino mu film ya The Club. Ali uliwoso pegweleko. Mweuli. Inelo ndina Uncle Joe, monga mmene ndanenera kuyamba bacha. Ndimadziwika bwino kunena kuti ndina Uncle B. Komano mukamaonerera filimu imene ya The Club, mandidziwa bwino ndi zina loti Uncle Joe. Big Joe. Mudziwa ngale kunsusu tikachilwa Big Joe aliyesa amatha kudziwa kunena kuti kuli munthu wankulu kwambiri. The man who ran MZC. Ndineyo ndili pano mwini wake wa kalabu amene amalimbana ndi uja politician wina uja mati nyumayo. Chaka chake chinotu chijacho chijatimalimbana ndi nyumayo chija. Choti tiwine basi tione kunena kuti kodi nyumayo zimuthera bwanji. Amalawi pitirizani kuonerera The Club. Muchaka ichi takukonzerani zabwino zonena kuti inuyo kuonerera The Club simpanga regret. I think ena nomuzipyerere sandiwo makukamo. Uli ayi tikaonerere tu The Club. Filimu yo koma yochoka kuno kunzuzu. Ka filimu kabwino kwambiri yochoka kuno kwa MZC. Ya, msumba wa mzuzu. Imakuphikirani The Club. Filimu yomwe ayese amapanga anticipate kunena kuti tikaonerere filimu imeneyo. Ya, nde ineyo moment yomwe last year yomwe inakhala ngati kunena kuti inandisangalatsa kwambiri ndimapanga ndi I think ndimafusira mkazi wa zanga mudzo akale pamalawi pano zomachuluka zimene zomafusirana akazi timafusira imeneyi mkazi wa zanga koma mkazi wokhaso mkazi wabusa zidandisangalatsa kwambiri fundo zomwe mayibusa amapereka ina kodi mayibusa sonawa matha kugwa chikondi mbalimu zomachitika zimene ziwekumaona ngati mayi wadauzimu kwambiri osaziwa kunena kuti ukayigambalume ziwiri zitatu mayi watheka kupezeka kunena kuti ndizimaonekati kuti mayibusa agwanane mchikondi. Nde walifinzangayo wamva zomwe zikuchitika pano zomwe mukuyankhula panopa angachimve bwanji ye like mmene mukuonera ino mesazava zambuyo mwalendo kodi zambuyo mwalendo tusizonena kuti tingamala. If you can make it through the night, that is a brighter day. Ya Malawi
moment ina inalionena kuti ayi mudzo akale sanje luchitipa kuti anthu ambiri kuli mafilimu ambiri komano ineyo kunena kuti ndikapangidwe nominated twice. I think it's a glass of God and talent in me yomwe inapangisa kuti amalawi aikonde kumandivotera nkundipanga nominated kawiri. It's not easy at all. Ndipo ndifake ndikumemabe kuti Malawi mupirizebe kumandipanga nominated komanso kumaonera zomwe ifetu kumaphika. I think you don't know me. I think you don't know me. Do you know me? I need my money back. No, Angelo. Angelo Abuda. Angelo Abuda. Angelo. Hey everybody, I hope you are all doing great. It's me, your girl Staffel, known as the Slay Queen in the crowd. So guys, kwambiri ndithokoze chifukwa yoti vanga nominate the crowd twice in 2023 and 2024. I'm so excited about that. Though ineyo sinapangidweko nominate, but I hope this coming 2025 I'm going to be the one and maybe I'm going to be the winner. So right now guys, I just want to thank everybody who likes to watch the crowd, and I want to thank those who give us the feedback about the crowd. Guys, I just want to encourage you to continue watching it the way you do. I love you so much, guys. And also, I just want to talk like my favorite part and my favorite moment in this movie. It's when that, what do we call that? Mr. Shputu. That's our prophet in the movie. That's my favorite part, and that I like him so much. And yeah, so guys, you can follow me on Facebook page. I have a Facebook page. It goes by the name Staffel Tryness. That's my Facebook page. And also I have a TikTok. Yeah, I have a TikTok page. It goes by the name Staffel 22. So yeah, continue watching the club, guys. Muzina la Yesu ndikubwera kwa iwe msungwana na nthawi ino pamene ndikufuna ndi chonse chimene Mulungu wandionesera pa iwe chimene sichili bwino tichikonze. Muzina la Yesu. Yes. God keep man. Muzina la Yesu. Yes. Samuka. Yes. Samuka. Yes. A prophet. Samuka. A prophet. I'm praying. No. This is serious. I can even see the spirit of transfer. Tukutoka mbali. Yes. Anachukua mbali. So in the name of Jesus. No. Allow my hands to move it. Is this how you pray for people? Is this how you pray for people? No way. A prophet. Tukubwera nimakusa nikuti onse amene alodwala last week kuchechi watu achira wose achira. Okay, so this is how you pray for people? We pray. No. So we are guided by the Holy Spirit. I've been into different churches. A prophet ambiri mabanga yonchifukwa yani. That is Okay, jakulo ndikayo sajira komana ngazindigwira mabere. Azindigwira mabere prophet yo. Ndizifera kuti nda prophet. Mumakhulupirira kuti mawu. Ndimakhulupirira komano sindikhulupirira kuti prophet azindigwira mabere. Actually I'm not a slay queen. Komano ndimangozipereka depending on the movie. Like yeah, it's just part of my acting skill. I'm not a slay queen. It's just a role. So pambezeka anthu ena tikakumana nanu mtawuni like hey slay queen chanchana. No, that must stop. I'm not a slay queen. In fact, I'm a mother, a model, and also an actress. So guys, yeah, that's it. Continue watching The Crab only on NBC every Tuesday at 5:30. Hello guys, this is Austin Brown, aka Producer Moon.
Yeah, mu the club in top cinematographer. So si nimene anisangalatsa kwambiri mu the club. But to be honest, alipo angapo osama libebera ngokomana amene tasankhenda ngapo. Si ndiyoyambira ndoti Slay Queen uja wina atatenga mimba komano azimona usenkunkana. Zimene zikuonetsa kuti nthawi zambiri mapanga awiri atani avombwesa. Uko zazungulira mudzazungulira uko. Komano ngati sikudziwa chimene ukupanga at the end zathera kuti paja kuti zinthu zake zoti zosakhala bongo. Komanso wano kolowera. Komanso avutisano makolo. Komano the best thing is the club yapangidwa nominate kokwana kawiri pa entertainers of the year MPC. So kupangidwa nominate ndi achievement yaikulu kwambiri. Zimene zikuonetsa kuti chinthu ichi cha Malawi akuchikonda. Tabwera kambiri mpiro nyumba kwano saupesa. Ndenda ngoti ya ndipite kubhala la ulija. Kuti bwina ndikakalani ndikakapeze. Ndenda titabwina kuti ndakupeza nema yake amuno ako abhalali. Club. Oh, club. Iyi ni club. Sibhala yako kakunoko ndifake mkona ngati kuti situkulamfa kuno bwino zake labuso. Agogo azwereni anthu. Muwafuniranji kweni mwana waine mukumfuniranji. Ineyo tu mwanayo ndamufuna fo yoti ineyo uyu ndi dzukulu wanga. Ndiye uyu sali bwino ampatsa mimba. Agogo. Mimba? Asanapitirize. Uyu ndumudziwa. Ali chibwezi kabloku niga kena kake. Ali ndi chibwezi Nimekuona so ndikasanova so. Uja uja mukuti akulimbana ndi uncle politician. Kudi iwe nganja kusabati. So ndiye uyu nganja mkusapati ngati chifukwa choti mwana wanga ali ndi vindala. Uyu anakhala shit. Fast fanzi kumkuza anakhala shit uyu. Yekumkuza. Ngati mbale wake. Ziyangwa ndiyo ngati simkuza usama ngeucheni. Uyu ndi mbale wake yene yakumkuza. Ndi mwana inu mwangobwera chifukwa choti kuno kuli ndrama tiye ntikadye nawo ndramazo. Zina langa ndine Prince Kajoloweka. Kwathu choyambirira ndi fotokozeka ikomwe ndimachokera kumuzi kwathu ndi Kulumphi ku Livingstonia. Ineyo mu the club nima actor ngati otsoka sapato. Ndi kosokera sapato kwake tinapeza malo pa the club panja. Ndi mu chaka cha 2024 sini yomwe inandisangalatsa kwambiri ndio nena kuti ineyo ninali munthu umodzi wolimbana ndi Prophet amene amabwera pachani amabwera pa business yanga mmalo moti iwo apange zawo iwo anayamba nosopano kupanga za customer la ineyo ndi Prophet customer wanga amamfuna ineso nimamfuna so customer amene ojayi ndi pasini manager yomwe inandisangalatsa kwambiri ndio nena kuti ineyo mkazi uchatatani atapempha za ndrama nampasa wallet yonse kuti akatengepo ndrama zonse andibweresere wallet yanga nde Slay Queen titampasa sanabwere kusekoso ndikachenji yayi wallet inabwera empty nde nasangalala kwambiri pa acting imeneyo komanso ndikuyankhulana naye kumapeto kwake agogo mai yake amwini bala ndi amayi amene nthawi zambiri timakhala kuti timaopa mwini wa chinthu timakhala tikumpasa ulemu amene pa nthawi imeneyo amakhala kunena kuti iyeyo ndi amene akuyang'anira chinthu china chilichonse bwana ndi bwana ndi akafika timanjenjemera kupereka chitsanzo chabwino kunena kuti ndimene tayena kutani kumachitira mawu amene ndakuyankhula ndi amene ali amphamvu kwambiri fandatha kuona kuti mutakhala secretary wene wamphamvu kwambiri kodi inuyo panopa ndiye pa ntchito panga panopa basi ndeire muzingofika kuyimira apapa pasayime customer amafika mukuzayankhula naye aliyese basi kuje kuti ndi vuto la mtundu wanji ife timapita pamene mzimu wati yankhula napa papa customer uyu kai pa customer na customer ena muziyankhula na uyu. Hello guys, happy new year. Zinanga Nation areas. You're on Slay Queen on the club muji. Tuzoda mbili maiziwa the club and madikonda madone anthawi zose every Tuesday 5:30 and timabweza Saturday 9:30. 2024
moment imene inandisangasa kwambiri nene zoti scene imene inandisangasa kwambiri ndi scene yomwe tinapeza amunanga amene nda prophet anali ndi chibwezi chimene inali nzawo mkazi wa nzawo koma ine ananyamiza kuti apita ku crusade. Scene imene ija inandisangasa kwambiri. I'm not good on shouting komano I tried my best nalalata. And scene imene inandisangasa so kwambiri mu 2024 ndi scene imene Ashumeka anandimenya matako na kalibilaso, you know. Okay, tikamakhala like maslay queen timazika level ina yake kuti uyuyu sitaibyanga uyuyu sanga ndikwanise. Ndi scene imene ija inandisangasa kwambiri.